Ya Habibi, ya Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين ودهر الداهرين. رضي الله تعالى عني وعنكم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. Halaman berapa? 120. 120. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين. آمين. Kita ulangi. وأتي صلى الله عليه وسلم برجل. Tuh, mana? وأتي صلى الله عليه وسلم برجل فأرعد من هيبته فقال له: هون عليك فلست بملك، إنما أنا ابن امرأة من قريش كانت تأكل القديد. قديدا. Adalah pada suatu hari didatangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam برجل, dengan seorang laki-laki. فأرعد من هيبته, maka gemetar ia daripada من هيبة, daripada haibahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hati laki-laki itu. فقال له, maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lawan laki-laki itu, هون عليك فلست بملك، إنما أنا ابن امرأة من قريش كانت تأكل القديد. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, هون عليك. Bahasa kita tuh, mudahkan atasmu. Ujar bahasa kita tuh, biasa haja ikam lawan aku, gitu. Kan laki-laki tadi gemetar melihat Nabi karena hebatnya Nabi. Kan bahasa Arab hebat, haibah. Ujar kita wibawa, pengaruh. Nah, karena hebatnya si Nabi. Menggetar lalakian tadi. Nah, karena melihat haibah Nabi. Lalu ujar Nabi, هون عليك, biasa aja ikam. Mudahkan atasmu. Nah, فلست بملك. Aku ini, ujar Nabi, bukan raja. Aku ni kada raja. إنما أنا ابن امرأة من قريش. Hanya saja aku ini anak seorang perempuan daripada Quraisy. Kanat ta'kulul qadid. Adalah ia memakan daging nang karing. Wa kana yajlisu baina ashabihi mukhtalitan bihim ka'annahu ahaduhum. Faya'til gharibu fala yadri ayyuhum huwa hatta yas'ala anhu hatta talabu ilaihi ay yajlisa majlisa ya'rifuhul gharib fabanau lahu dukkana min tinin fakana yajlisu alaihi. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam yajlisu, duduk, baina ashabi, di antara segala sahabatnya. Nah, mukhtalitan bihim, padahal bercampur aja Nabi tuh lawan mereka sahabat tadi. Nah, mukhtalitan. Ka'annahu ahaduhum. Seolah-olah Nabi tadi seorang daripada mereka itu. Ai bakakawanan di undanya, bakumpulan. Nah. Faya'til gharibu fala yadri ayyuhum huwa. Maka datang orang nang gharib, orang nang asing, maka ditanya. Nah, maka tiada mengetahui ia akan siapa daripada mereka itu yang yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi binya orang nang gharib, orang asing tuh, nang kada komunitas buhan para sahabat. Nah, datang tuh ke kumpulan sahabat tadi, padahal Rasul ada di situ. Nah, itu, nah, kada tahu inya. Nah, di mana di antara kumpulan manusia sahabat ini Rasulullah. Nah, hatta yas'ala anhu, hingga bertanya ia daripadanya, kaya betakun, mana Rasulullah? Hanyar tahu. Nah, itu. Hatta talabu ilaihi an yajlisa majlisan ya'rifuhul gharib. Nah. Hingga menuntut sahabat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa hendaklah duduk Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu tempat duduk nang diketahui oleh orang nang gharib akan dia, oleh orang nang jauh, nang asing. Nah. Ujar sahabat, kaitu, "Wahai Rasulullah, pian duduk ha di tempat nang mana lah urang asing tu pinandu bahwasanya bilanya datang ke kumpulan kami ini pinandu bahwa pian tu Rasulullah." Nah. Lalu apa nang terjadi? Nah. Fabanau lahu dukanan min tinin fakana yajlisu alaihi. Maka nang apa? Mamparbuatlah para sahabat, pabanu maulah lawan sagan Nabi nih dukanan. Nah, jadi para sahabat maulahakan, nah, tempat nang dukanan min tin. Fakana yajlisu alaih. Nabi maulahakan, Nabi diulahakan oleh sahabat tempat nang tatinggi sadikit daripada tanah. Nah. Lalu Nabi yajlisu alaih, fakana yajlisu alaih, maka Nabi duduk, nah, di atasnya. Nya karena urang tadi, urang nang asing tadi ngalih minandui, lalu jar sahabat, kami ulahakan lah, wahai Rasulullah, tampat nang tatinggi sadikit pada kami di tanah. Nah. Lalu Nabi duduk di tanah. Nah, ini dalilnya bahwasanya ujar Nabi, "Man akramal ulama faqad akramani." Siapa memuliakan ulama, maka inya adalah sama memuliakan aku. Ini dalilnya. Makanya kita tuh mun takumpul lawan guru, orang soleh. Nah, guru tuh disediakan tempat nang tatinggi sedikit pada di kita. Nah, bahkan kalau di area lain tuh kan guru itu ada dadampar anunya, apa ngarannya, mejanya, ada bangku kursinya, ya kan, di Pulau Jawa itu pakai itu. Santri itu ngaji di bawah balapak. Nah, gurunya di atas bangku, bangku sidin. Ada kita di sini sama aja, cuma ada perbedaan bedanya. Nah, tatinggi kalau pada buhan pian modelnya duduk guru ini. Nah, itu adalah hakikatnya memuliakan Rasulullah. Munnya pinandu kan, inya siapa nang hadir di majelis ilmu sama hadir di majelisnya Rasulullah. Nah, karena nang dikisah tu kada lain kisah ilmunya Rasulullah. Maka mun kita duduk di majelis ilmu, itu hakikatnya duduk di majelis Rasulullah. Nang ngaran muallim itu adalah Rasulullah. Ujar Rasulullah, "Innama bu'istu lil muallim." Aku diutus oleh Allah itu jadi muallim. Muallim itu orang nang maajari. Nah, lalu ulama itu bukan muallim, gaganti muallim. Paham lah? Gaganti muallim. Kalau muallim nang hakiki itu Rasulullah, ulama itu warasatul anbiya, ulama itu mawaris nabi. Nah, ulama itu khalifatur rasul. Ulama itu khalifahnya Rasulullah. Maksudnya adalah gaganti, gaganti nang maajarakan ilmu. Nang sebenarnya maajarakan ilmu itu muallim itu Rasulullah. Lalu ulama itu menggantiakan aja. Nah, menggantiakan aja. Jadi ilmunya tuh ilmu Rasulullah. Coba kalau kita tuh biasanya mengundang bupati, lah, mengundang gubernur. Gubernurnya kada datang, siapa yang datang? Gagantinya, gagantinya tuh macam-macam, ada wakilnya, ada asisten satu, asisten dua, asisten tiga, ya kan? Nah, itu tuh. Lalu nang dibacaakannya tuh apa? Sambutan Gubernur Kalimantan Selatan. Izinkan kami menyampaikan kata sambutan dari Gubernur Kalimantan Selatan. Kaini, kaini, kaini dikisahkan, dibacaakan oleh asisten tadi atau oleh wakil tadi. Sampai akhirnya hormat kami. Tertanda Bupati atau Gubernur Kalimantan Selatan. Kaya itu. Jadi ulama itu kada ada nang merasa beilmu. Karena gaganti aja. Gaganti muallim. Sebenar-benar muallim itu Rasulullah. Nah, di situ. Nah, di situlah kalau disebut oleh ulama, "An-nazru li wajhil alim ibadah," memandang muhanya orang alim itu ibadah. Nah, mandang aja hanyar, belum mendangar pandiran sidin. Mandang muha sidin aja jadi ibadah. Ulama nang mana? Ulama nang marasa maajarakan ilmu Nabi. Ulama nang kada marasa inya nang alim. Ulama nang marasa nang maamalakan ajaran Nabi. Nah, itu bedanya ulama lawan kita biasa. Nah, ulama tu kenapa dimuliakan? Ya, karena inya mawaris, membawa, nah, jadi khalifah Rasul. Nah, asisten gubernur aja kita hormati, ya kan? Apalagi gubernurnya. Asisten bupati aja kita hormati, apalagi bupatinya, kaitu lah. Asisten camat aja kita hormati, apalagi camat. Nah, lalu urang kada menghormati asisten gubernur sama kada menghormati gubernur. Orang kada menghormati asisten bupati sama kada menghormati bupati. Nah, orang sakadudukan lawan asisten gubernur sama sakadudukan dengan gubernur. Kenapa? Karena asisten gubernur tadi membawa mandat dari gubernur. Nah, itu. Tinggal kitanya aja lagi. Jadi bila kita tuh rasa duduk, maka abah guru bahari, abah guru Sekumpul bahari malajari. Nang ujar sidin, bila nyawa nang duduk di majelis ilmu, itu saulah ikam duduk di majelis Rasulullah. Bila ikam duduk lawan kawan-kawan ikam di majelis ilmu, rasaakan rasa ikam ni duduk batatai lawan sahabat-sahabat Rasulullah. Damintu. Hah? Jadi, nangapa haja majelis kebaikan tu lah. Nah, itu majelis Rasulullah hakikatnya. Misalnya kita bayasinan, bayasinan tahlilan, batahlilan pangajian, itu majelis Rasulullah. Nah, maka wajib kita memuliakan ini majelisnya Nabi Muhammad. Nah, jangan diulah canda-candaan, jangan diulah main-main, mainan. Itu majelis Rasulullah. Nah, disebutlah majelis Rasulullah itu raudhah min riyadil jannah. Idza marru min riyadil jannah farta'u. Apabila ikam lewat di satu kebun surga nang ada di atas dunia, farta'u, singgah ikam. Nah, duduk ikam di situ. Karena, nah, majelis raudhah jannah, taman surga itu adalah majelisnya Rasulullah. Nah, mun di Pelaihari ada kalu majelis Rasulullah, Habib Idrus pemimpinnya. Nah, itu komunitas ngarannya, sebuah grup jamaah perkumpulan. Namun hakikatnya semua majelis ilmu, semua majelis taklim, majelis zikir, majelis salawat, tahlilan, yasinan, itu adalah hakikatnya majelis Rasulullah. Jadi nang muallimnya itu sebenarnya adalah Rasulullah. Jadi sahabat tadi minta lawan Nabi, kami ya Rasulullah, nah, menuntut, menuntut tuh, jadi kita memohon lawan Nabi, ya Rasulullah. Nah, lalu sahabat tadi maulahakan paban, maulah untukan nang mintin, fakana yajlisu alaih. Lalu sahabat ti maulahakan tampat nang lebih tinggi di atas tanah, sehingga Rasulullah duduk di situ. Wa qalat lahu Aisyah radhiyallahu anha, "Qul ja'alani Allahu fidaka muttaki'an fa innahu ahwanu alaika." Qalat fa asgha ra'sahu hatta kada an tusiba jabhatuhul arda. Summa qala, "Bal akulu ma ya'kulul abdu wa ajlisu ma yajlisul abdu." Berkata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa ujar sidin? "Qul ja'alani Allahu fidaka muttaki'an fa innahu ahwanu alaika." Bahasa kita tuh, qala yaqulu, makan, akala ya'kulu. Makan. Makan engkau, nah, padahal engkau bersandar. Menjadikan Allah Ta'ala akan daku tebus akan dikau. Jadi Nabi makan apa tadi? Nah, disebut di sini. Nah, menjadikan Allah Ta'ala akan daku tebus akan dikau. Qalat fa asyqa ra'sahu hatta kada an tusiba jabhatahul arda, summa qala bal akulu ma ya'kulul abdu wa ajlisu ma yajlisul abdu. Maka bahwasanya makan bersandar itu terlebih mudah atasmu. Nah, makan engkau padahal engkau bersandar, menjadikan Allah Ta'ala akan dikau tebusan akan di, nah, menjadikan Allah Ta'ala akan daku tebus akan dikau. Maka bahwasanya makan bersandar itu lebih mudah atasmu. Maka kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, maka mendengarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan perkataan itu dengan menundukkan ia akan kepalanya hingga hampir bahwa terkena dahinya akan bumi. Nah, kemudian bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi adalah aku makan seperti sahaya makan, dan aku duduk seperti duduk sahaya makan. Jadi Nabi makan kada bersandar kaitu nah. Kaya apa budak makan kaitu pang. Nah, padahal kawa aja, layak aja sidin makan bersandar. Bisa dikata. Wa kana la ya'kul ala khiwanin wala fi suqurrajatin. Nah, ala suqurrajatin hatta lahiqa billahi ta'ala. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tiada pernah sekali-kali ia makan di atas meja. Nah, ala khiwan. Nabi kada pernah la ya'kulu ala khiwanin wala suqurrujatin. Nah, Nabi tidak pernah sekali-kali ia makan di atas meja dan tiada pernah sekali-kali sidin makan menggunakan piring kecil. Nah, piring halus, hingga hatta lahiqa billahi ta'ala, hingga ia berjumpa dengan Allah Ta'ala, hingga wafat. Nah, piring halus kada biasa. Nah, dan sidin kada makan di atas meja. Nah, jadi nyamannya kaya kita ini jua lah. Ini nah makanan. Kada bemeja, beulak saprah. Mana saprahnya aja. Ya kata saprah tu jar kira lalapik. Lalapik sagan maandak makanan lawan duduk kita. Sesuai ya, bari mulai arwah kai lah, ulun ni sampai arwah bapak. Hampir kawa dihitung makan di atas meja, itu pun darurat. Balampar kaya ini pang, pertama anak banyak sidin. Kami banyakan 13-an. Nang hidup 10. Jadi handak makan tu kumpul baputar orang. Sidin di tangah baca doa. Masing-masing di sidin baca doa, sidin mimpin. Nah, sidin mimpin dengan bahasa jamak, kemudian di masing-masingakan pulang baca. Karena kita makanan nasi, ya pakai bepiring halus. Nah, memang bagusnya tuh pakai cipir. Nah, banyak tangan. Karena makanan yang berkat tuh makanan yang banyak tangan. Artinya apa? Cipir itu dihadapi oleh orang banyak, oleh baikung. Nah, tuh, gitu. Karena kita makanan nasi, mbah nu bakuah, ya kalo, nang ini kada cocok kuahnya sudah, ayu ai. Nah, cuma kita urang tuha ni banyak, nah, makan kada bameja. Ulun dibari meja ulun tu, bahkan nukar jua meja. Kikuk makannya, nah, bisa sudah. Jadi sampai satuha nang kaya ini tatap makan balampar kaya ini. Nah, kakanakan gitu jua. Kada bisa jua inya makan di meja. Munnya di warung, kada kawa. Di warung tu kan tatap mancari nang lesehan jua, mun kawa. Nah, cuma karena kada kawa jua. Nah, makan bameja. Nah, amunnya masih ja kawa duduk lesehan kaya ini, kaya cari nang kaya ini. Karena Nabi kada pernah makan bameja. Nah, sudah tahu kita nang kaya ini, mudahan ai. Nah, kadanya menapikan mija pang, mija tu bisa jadi digunakan untuk minum-minum kah, kaya lah. Santai-santai melihat TV kah. Ayo, ayo, ayo aja. Cuma mun jadi kebiasaan makan bameja. Nah, ngalih ai sudah pang, ngalih jua pang membuang kebiasaan mun sudah. Nah, terbiasa nih. Biasa makan bameja, sudah pang ngalih membiasakan makan kada bameja. Kada melarang pang, cuma ya itu tadi, mun handak maumpati Nabi makan jangan bameja, gitu aja, baleseh kaya gitu. Nah. Hatta lahiqa billahi ta'ala. Wa kana la yad'u ahadun min ashabihi wa ghairihim illa qala labbaik. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tiada menyeru akan dia oleh seseorang daripada sahabatnya dan nang lainnya daripada mereka itu, melainkan menjawab ia dengan katanya labbaik. Kada nang naam naam tu kada. Nah, siapakah nang memanggil labbaik, labbaik? Kalau bahasa kita apa? Inggih, pun, pun, inggih, pun. Itu bahasa halus ya kah? Baik bahasa Banjar ataupun bahasa Jawa. Inggih kalau bahasa Jawa inggih kada? Bahasa Sunda apa? Naon? Apa? Suwun. Suwun. Jawa, inggih, pun. Bahasa Banjar, inggih, pun. Siapa nama? Inggih. Oh, bahasanya nuhun. Nah, amun kita sini pohon. Pohon tu mati. Jadi pohon. Inggih, inggih, inggih. Kalau Nabi, labbaik. Mat, mat, labbaik. Nah, misalnya nih, madi, madi, labbaik. Bahasa Arab, bahasanya bahasa kita tuh. Nggih. Pun. Makanya kita mendidik anak kita tuh kadada cucu kita, anak-anak kita lah, anak keponakan kita, keluarga kita mendidik. Kalau napa, mun itu kasar. Oh, napa? Oh, itu kasar. Lah. Itu kada baetika ngarannya. Nah, tapi nah, pun. Anu lah, nak lah, nggih. Itu sudah menuruti apa nang diajarkan oleh Nabi. Tapi kita jua pang dahulu, minya kuitan kita mangiau, marina kita mangiau, urang nang tuha pada kita ngiau, nggih, nggih, pun, pun, pun. Mun kita nang kaya ini, anak kita itu secara otomatis karena melihat laku kita kaya ini. Mun kita sedikit, napa, napa, napa urang tuha? Kuitan disabuti, napa urang tuha? Nah, napa kai? Napa? Oh, mau jar kai, hanya saikung bisi cucu, udah racap kai. Mana? Nah. Kada. Labbaik, labbaik, labbaik. Nabi kaitu. Nah, labbaik. Wa kana idza jalasa ma'an nas in takallamu fi ma'nal akhirah ahada ma'ahum, wallahu a'lam bissawab. Di sini aja dulu. Mudah-mudahan sedikit apa yang kita kaji dalam kitab ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan, dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, zidna ilma. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أهوال أهل النار. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا ولا تجعل بركاتهم وعلومهم عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. يا عروس الخفيقين.